Bang. Halo teman-teman, jangan lupa ya like, komen, dan subscribe-nya teman-teman di channel Keluarga Bocil.